Pere la pen ilitum pereno. Ilitum le pere tu rom de kamusi ekhe la pen de ili ke rai ke ilamo. La hello. La sin noting ko ra ke thomarni. Nang ilitum pere ne pinben. La pen tuning rio. La ke jok tan de tik ke horda yun de nang po. Horda yun de nang po. An tik pen ke jok tun ke ya phat. Hala sorni ke do ana tumta polling station non dampak nang po. Jok long big nangi nang letu. Tomate yung si jok riponde. Cedan dut nang yung piu pasi itu mi jok long ledet po. Itu jok long big nangi. Lahelo lasi laso ron ke lake itu ka cedan ke aprang hoke hile kaman nok jir besi cedan lo. Non ke itu vote hello ini tu hile kaman nok jir lo. La pasila bang so vote ini tu jok big long nangi la pen application si pan jok big long nangi la ansi ini tu akhir la pen along ri ini tu right nangi la aning yesi nang litom pan tuning ri lo ni litom her dia dapat kita ni lining yang alilo nang litom pan dia jang lo pen mo isona lo hala akhir akagos kero hala dak na takrang amat QMAC hut kero na akagos pinagla seda alam thege yang lo dei tha phola nang ne lo MAC hut kero na alam the seda alam thege yang lo lage non lege pingkal aprang ke aluni aman panacha tongdun satu aja lo mo het sarjana tha tum sene banglo tun bang tame banglo penampak kami non dak litum kami dapat ake hai debe alai litum hari din kum panalang ifan ke langji hari din kum panalang ifan kacing kiji alang ifan kacet hanji politum ake mangdo lasi pini bangke haga hak pensi alang litum alang si lang trudlo lasi litum non bangke mai to juda lo pasi litum ke ji Lasi mana bangke litum mai to juda lo pasi non bangke litum lapu lasi non so Tola sinon ako pada lang ni sana litum keteng dan dia pesan kalau ini nanti non cuma nila hala Tuhan yang Tuhan masake hai antong tiga tahun nang litum dan non so cepat ini Tuhan turun dulu Tola si ako Masih mana pun lagi ini tu manutila dan fitin sudah mencini saya election apa galang itu dalam lesang long le ladak lagi lang pada aku home cetam ni lah kali alang itu masih dulu ke ladak pen ke bar tu dan aku alang itu aku meeting alang fungsi alang itu man ke thanda mangji ke pacini dan mangji le buson kacang hang peng ke hang tu ada tu dola masih alang itu pen dan musik aku non ladak pen dan si bukajan kau nak kehilangan nang itu cini lo. Lasi pada kerana thadam itu lasi non ini tu alang ifan. Tapi kita yang samri pen alang ni le jumisen pen kau dak pen itu man itu tham kang ada. Lasi non ini alang ifan si apa itu lo. Dia kamat kan. Cerap. Bengor baan sampai di sini balik jok lah. Cerap tu dah nak pilih. Bahan si tinidak langper ahamasti Ini mau nilisu tu kan, tapi sereng pun gitu kita kimia pansi ni dekat cobor itu. saret perang orang ini men asun tu masih sini dulu dah kalau asalnya bang jujang lagi masih last time yang pun dulu ama kopi pakai macam ni sini dulu masih to ini dak langper ahamasti anu dak saret perang orang ini Laka lagi berpegi perutang deh, dia tak kejauh lo. Lah hello, lapen election perutang deh kesemet ke, bang perutang baik. Kumada menurut hasil menurut mah, ala perutang baik ini lo. Lah sejak semet ke itu election ani bang ke, depan itu lagi bang lagi, sinema ke lawasan, kumasi gunda mah, kumasi hero malah bang segmen ke. Kita suatu kami itu. Ilitum anu liar lo, nangkacung pui nangkacung baik. Ilitum han ning peoi. Long ri. Ilitum han nang pitu teman ke lagi gunda lo. Kerengnya pan itu. Joy ke lang lagi. Bangke itu. Kali nak lang di. Itu makan lihat. Lapen. Ilitum pan.
Umat mana kecil honji bed logi pakar ji ku hasil में के देंग ben के claim kita mau tumbang ke lagi lain lo hero lo Raja Rechua Dialong APHLC atau meeting dulu ladak BJP pen ake onge BJP pen lo la pen Congress la pen ASDC pen dak pini bang Don Paroi Sira Don Tom atum APHLC long nang join dun lo pini la pen kado vetum ta APHLC pan pe hai hetik ke ilitum elong ri la pen ekhaita chepe jok un elo la pos APHLC pan pe hai lap nang pusika do veta aning isi pet ben si non ka che song la lang perang kama men bangkwan avut long punya sa lang fair ko ano ne ke do nilitum 90% ke long ji tak aron ri pen ke do tum di aron ri pen ke che tum ke do tum la tu ke ni tum la arona teng ben sikshilul arona teng ben tharli la pu si ni tum che chak lo la tu ke em Omar Singh Tiso MP Kadoveta MLA tumta alang li phan phere thu rong lo Munna Chauhan phan athema alang li tum aron ben le ke claim ka lidet ke di alang li tum aron ben le election da ke hai ka li la tu la ke dam tang atum an la posi alang li tum phere thu rong lo adet ka chirai la ben akhai ka chirai ka phere tum lo lage la si Munna Chauhan phan ta arrest hai hedet lage ni tum condemn lo lage ni li tum hai lo te ni tum arrest di lage Karbeng long pen la pen west Karbeng long pen dimaso longri ke thom pen APHLC men MP election ko ana avut pen sa hai ni punje tum lak pho bak ni tum long ji